Мшыбзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҟны иҟоуп есымзатәи адырраҭара «Ахьышьҭрахь», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. 155 шықәса ҵуеит аԥсуаа мҳаџьырра иахыргеижьҭеи. Ари рыцхә инамаданы Аҟәа амҳаџьырқәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, аԥсадгьыл ахьахынҳәразы аминистрра аусзуҩцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Итрагедиа духеит аԥсуа жәлар зегь ҳзы 19-тәи ашәышықәсазы иҟалаз ахҭыс. Усҟан аԥсуаа реиҳараҩык рыԥсадгьыл ааныжьны амшын ихымлар ада ԥсыхәа ҟамлеит. Дара рыхәҭа дук ӡхыҵит Ҭырқәтәыла, анаҩс рҽыршеит мрагыларахьтәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рышҟа. Иҟан Аԥсныҟа игьежьуазгьы, аха зегьыҵәҟьа уи аҩыза рылымшеит, абасала иҭацәит Аԥснытәи адгьылқәа. Аԥсуаа мҳаџьырра рцара ҟалеижьҭеи 155 шықәса аҵра аҳаҭыр азы Аҟәа амҳаџьырқәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, аԥсадгьыл ахьахынҳәразы аминистрра ахаҭарнакцәа, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳаџьынџьуаа, ауаажәларра, аҳҭнықалақь ашколқәа рырҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Нхыҵҟа ицаз угәырҩоума, мшын нырцә иҟоу џьабоума? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Уахьҵарада уԥхоушьома, ма даҽакы гнугома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Ҳаԥсадгьыл ҳахьизуп, уи ҳан иаҳзылҩызоуп, ҳаҳзыҳәан уи еиӷьу, нас иарбан ҽакы? Ҳаԥсадгьыл ҳзааӡазоуп, разҟымҩа ҳзырбазоуп, уи ауп гәыблрала ҳаишьцәазтәыз зегьы. Ишәуеит ҳа ҳаԥсадгьыл, иҳахьчоит уи ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсадгьыл ҳаԥсеиԥш иаабоит есқьынгьы. Ҳаԥсадгьыл абзиара иацаҳҵоит есааира, ԥсынҵрымҩа дуӡӡа иаанарбоит адунеи. Асовет аамҭазы Ҭырқәтәыла, Иорданиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҟны инхоз ҳџьынџьуаа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭаауа иалагеит, уи акыр ишыуадаҩызгьы. Амҳаџьырра ҟалеижьҭеи 155 шықәса шҵуагьы, атәым жәҩан аҵаҟа инхо ҳашьцәа ирылшеит аԥсуа бызшәеи ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи реиқәырхара. Ҳҭоурыхтә лахьынҵа ҳаԥсаҟьеит, аха Анцәа имчала ҳадиаспорақәа абри зегьы рхыганы, рыцҳара, ахҵәара, ахыԥсаара рхыганы, рҭоурых еиқәырханы, рбызшәа еиқәырханы, ркультура, ртрадициа еиқәырханы, абас ала компактла иахьынхо рҽеидкыланы иҟоуп. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны иҟоуп ҳҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ҳауаажәлар рырхынҳәра иазку аминистрра. Уаанӡа уи ҳәынҭқарратә хеилакын, иахьа аминистрра астатус амоуп. Адәныҟатәи аусқәа рминистрреи дареи рымч еилаҵаны ирылшо ҟарҵоит ҳауаажәлар рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азыҳәан, рабдуцәа, урҭ рабдуцәа рхәышҭаарақәа рахь рырхынҳәра азыҳәан. Ҳажәлар атрагедиа иҟәнашеит, аха дара реидылара мышкызны ари иреиҳаӡоу милаҭтә идеиоуп, ҳәынҭқарратә приоритетқәа раԥхьа игылоуп. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, мрагыларатәи аҳәынҭқаррақәа рҟны инхоз ҳџьынџьуаа абџьар иаҵагыланы еицаҳзеиԥшу ҳаԥсадгьыл рыхьчон, имаҷҩым фырхаҵарала иҭахазгьы. Аиааира ашьҭахь Аԥсны анапхгара изларылшо ала ҳџьынџьуаа азҿлымҳара рзыҟарҵоит рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы. Уи ицәырнаго азҵаарақәа аӡбоит дара ирызку аминистрра. Имаҷҩым нхара ҳәа Аԥсныҟа иаахьоу, араҟа аҭаацәарақәа аԥызҵахьоу, ахшара зааӡо ҳџьынџьуаа. Лаҵарамза 18 рзы адунеи аҿы иазгәарҭон жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш. Уи инадҳәаланы амузеиқәа рҟны имҩаԥыргон акциа «Амузеиқәа рыҵх». Ҳтәыла уи иазгәанаҭоит 2015 шықәса раахыс. Сынтәа уи акциа зхы алазырхәоз амузеиқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра иатәу Омар Бигәаа ихьӡ зху аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурых амузеи. Аусмҩаԥгатә иаҭаарц алшара рыман хәыҷи дуи изҭахыз зегьы. Ишыжәдыруа еиԥш, ари амузеи зызку аҳәаанырцәтәи ҳџьынџьуаа рҭоурых ауп. Уи ԥшь-залк рыла ишьақәгылоуп. Еиднакылоит аамҭала 14-тәи ашәышықәса инаркны иахьатәи аамҭа аҟынӡа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра аҟны имҩаԥысит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә аконференциа «Аԥеиԥш 2019». Аконференциа еиҿкаан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи аспирантцәеи аҵарауаа қәыԥшцәеи рыцхыраарала. Иара убас раԥхьаӡа акәны имҩаԥысыз ари аконференциа рхы аладырхәит Ҟабарда-Балкариеи Тиумень ақалақьи рҟынтәи аҵарауаа қәыԥшцәа. Ажәахәқәа рахь ииасаанӡа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит 155 шықәса раԥхьа зыԥсадгьыл ааныжьны атәым ҳәынҭқаррақәа рахь имцар ада ԥсыхәа змауз ҳџьынџьуаа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр ихаҭыԥуаҩ Џьамбул Инџьгиа аусмҩаԥгатә иалахәу зегьы ирзеиӷьеишьеит ақәҿиара дуқәа. Сынтәа 155 шықәса ҵит, 1864 шықәса, маи 21 азы Гәбаа адәы Урыстәылеи Кавказааи реибашьра хыркәшеижьҭеи. Аконференциахь ҳаиасаанӡа сгәы иаанагоит иахәҭоуп ҳәа ари арыцҳара иалаӡыз зегьы минуҭктәи ҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәап ҳәа. Иқәгылараны иҟоу зегьы, ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит, аманшәалара шәыцзаат, аԥсуаа ражәа иалоуп агәалашәара зегьы иреиҳау баҟоуп ҳәа, ҳара иаҳхаҳгахьоу арыцҳарақәа ҳгәалашәонаҵы ԥеиԥш лаша ҳагхом. Зегьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Аконференциа иалахәыз аҵарауаа қәыԥшцәа ирыԥхьон даараӡа аинтерес зҵаз ажәахәқәа. Урҭ рызкын аурыс-кавказтәи аибашьра, уи ахҟьаԥҟьақәа, ари аибашьра ҳаамҭазтәи аҵарауаа рахәаԥшышьа, Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтә ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра, урҭ араҟа радаптациа иадҳәалоу ауадаҩрақәа. Арҭ атемақәа рзы аконференциа иалахәыз зегьы азҿлымҳара ӷәӷәа аадырԥшит, ирызцәырҵуан азҵаарақәа рацәаны. Шьамтәыла 2011 шықәсазы аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ицәырҵыз аиҿагыларақәа ирыхҟьаны иалагоит аграждантә еибашьра. Уи иалҵшәаны рҭагылазаашьа уадаҩхоит уаҟа инхо ҳџьынџьуаа. Аԥсны аҳәынҭқарра ахадара азҿлымҳара ду аадырԥшуан Шьамтәыла имҩаԥысуаз ахҭысқәа. 2013 шықәсазы хыԥхьаӡарала 512-ҩык инареиҳаны рабдуцәа рыдгьыл ахь ихынҳәит ҳуааԥсыра. Аԥсны аҳәынҭқарра ҳџьынџьуаа нхарҭа ҭыԥла иқәнаршәеит Аҟәа, Гәылрыԥшь, Очамчыра араионқәа рҟны. Аҭыԥантәи аԥсҭазаара раршьцыларазы иаԥҵан еиуеиԥшым апрограммақәа. Еиҿкаан аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи дырҵара иазку акурсқәа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилакы зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ацхыраара рырҭеит, ирызцәырҵуа аԥынгылақәа раԥыхразы ирылшо ҟарҵоит. Уаргәырӷьаратә иҟоуп 150 шықәса инареиҳаны абаза жәларқәа зҭагылаз арыцҳара иахьа уажәраанӡагьы аҵарауаа ахьазҿлымҳау. Уи атема иара убас иҭырҵаауеит аҵарауаа қәыԥшцәагьы. Альбина Макаевеи Карина Кардановеи Аԥсны раԥхьаӡа акәны иаҭааит. Аконференциа рхы аладырхәырц дара Ҟабарда-Балкариантәи иааит. Аҵарауаа қәыԥшцәа аҭоурыхи аполитологиеи рыҭҵаара рнапы алакуп, ирызҿлымҳауп адыга диаспора иадҳәалоу азҵаарақәа, хаҭала аҿар рыбжьара аимадара арҿиара, арӷәӷәара. Участие в данной конференции для меня очень важно, так как тема изучения проблемы репатриации адыгов, абхазов и в целом изучение русско-кавказской войны на данный момент является очень актуальным. Организация данной конференции на высшем уровне. Со мной приехала ещё одна аспирантка, которая учится со мной. И нам было очень приятно участвовать в этом. Надеемся ещё на сотрудничество плодотворное. Сегодня я участвую на международной конференции и очень благодарна организаторам за приглашение, очень рада обменяться опытом, поучаствовать на такой прекрасной площадке, ведь такие площадки создают новые идеи, новые взгляды, новые какие-то научные факты, и благодаря такому обмену возрождается особый интерес к науке, к изучению науки, истории. Особо важно, я думаю, это для молодого поколения, которое должно помнить и гордиться своей историей. Конечно, есть и плохие, отрицательные моменты, которые мы должны знать, помнить и чтить, но благодаря такой площадке мы можем сохранить свою идентичность, свою историю и в дальнейшем построить развитие уже на международном уровне. Аконференциа иалагӡаны ишьҭыхын аԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа ирызку еиуеиԥшым азҵаарақәа, урҭ Аԥсны рыԥсҭазаашьа арманшәалара, усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, иреиҳау аҵараиурҭақәа рахыԥхьаӡалара, аԥсуа бызшәа дырҵара уҳәа хра злоу азҵаарақәа. Ирзааҭгылан егьырҭ аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҟны рџьынџьуаа рыргьежьразы имҩаԥырго аполитика, урҭ рԥышәа рымдара. Аконференциа даара аинтерес аҵаны имҩаԥысит, ицәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭыхын. 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа ҳажәлар, аԥсуа-адыга жәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ртәы, иара убасгьы уи иалҵшәахаз иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ажәахәқәа иуаҳар ауеит аки-аки хеибарҭәаауан ҳәа. Сгәы иаанагоит, аконференциа алахәылацәа рхы бзианы иаадырԥшит ҳәа, иааԥшит аиԥш зеиԥшу аконференциа еиҳараӡакгьы изызҳауа аҿар рыҩныҵҟа ишымҩаԥгалатәу, ҽааны, Анцәа иҳәозар, еиҳа инарҭбааны имҩаԥаҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Ас еиԥш иҟоу аҭҵаарадырратә конференциақәа рымҩаԥгара Кавказ иқәынхои адунеи иԥсаҟьаны иалаԥсоу ҳажәларқәеи реизааигәатәра иацхраауеит. Аҭҵаарадырратә конференциа аԥеиԥш 2100, аринахыс аҳәаақәа арҭбаауеит, имҩаԥгалахоит есышықәса, иадыԥхьалахоит зыҩаӡара ҳараку аҵарауаа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар хадара ззиуаз аделегациа ҭааит Ҭырқәтәыла. Урҭ уаҟа рыҟазаара иалагӡаны рхы рыладырхәит еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Лаҵарамза 21 азы ақыҭа Бабалы Кефкен ҳәа изышьҭоу аԥсуа мҳаџьырқәа раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәыла иахьыӡхыҵыз аҭыԥ аҟны имҩаԥган агәалашәагатә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ рхы аладырхәит Беслан Дбар хадара ззиуаз Аԥснытәи аделегациа, Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы Ҭанур Аҟәысба, Ҭырқәтәыла иҟоу адиаспора ахаҭарнакцәа. Амҳаџьырқәа ргәаларшәара аҳаҭыр азы амшын еиқәа ихҵан ашәҭшьыҵәра, еиқәҵан амца. Ҳаҭыр зқәу аџьынџьуаа, ҳаҭыр зқәу сашьцәа, саҳәшьцәа, аиҳабы, аиҵбы, лаҵара 21-тәы, есышықәса ишазгәаҳҭоз еиԥш, иахьагьы Кефкен амшын еиқәа аҟәараҿы иазгәаҳҭоит 150, 155 шықәса раԥхьа аҭоурыхтә ӡеибафара иақәлабгаз аԥсуаа, абаза жәлар ихҵәаны абра иӡхымҵарада ԥсыхәа змоуз ргәалашәара. Хымԥада, ари амш ҳара ҳаԥсуа ҭоурых аҟны зегь реиҳа арыцҳара зцыз, зегь реиҳа алахьеиқәҵара зцу мшны иҟоуп. Иахьа абра ҳахьшәылаԥшуагьы, иара усгьы иаҳдыруеит, Ҭырқәтәыла ҳџьынџьуаа инарҭбаан, Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра ахы иаҵыхәоу, иахьа аламала регионк ихыҟам ыҟаӡам. Ус баша аҟара акәӡам арҭ шәабацәа, урҭ рабацәа ианаҭахха, Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ахьчара анаҭахха, рыԥсадгьыл еиԥш рхы иамеигӡакәа абри рылдыршеит. Ари иара Ҭырқәтәыла аиҳабырагьы иазгәарҭоит. Ҳарҭгьы ҭоурыхла иаҳдыруеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбар хадара ззиуаз аделегациа Ҭырқәтәыла рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥысит Аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахантәаҩы Аҭанур Аҟәысбеи, иара убас абыргцәа рхеилаки рԥылара уҳәа егьырҭ аиԥыларақәагьы. Ҟабарда-Балкариа иҟоу Кавказ ажәларқәа ркультуреи рҭоурыхи ҭызҵаауа ацентр аиҳабы Владимир Пшеноков лаҵарамза 21 рыцхә инамадан, Кавказ ажәларқәа рахь ихы нарханы ааԥхьара ҟаиҵеит. Приветствую всех. Итак, 21 мая, день траура, день скорби. Наши предки, достойные предки, защищали честь, достоинство и свободу своего народа. Они делали всё, что могли. Каждый шёл со своими чистыми намерениями к светлому будущему для своего потомства. Последствия всей этой ужасной политики истребления нашего народа до сих пор ощущаются на каждом из нас, представителей этого народа. Я хочу попросить Всевышнего, чтобы никогда наш народ не испытал эти все тяготы, чтобы он был самым востребованным, самым красивым, самым свободным. Чтобы наш народ всегда придерживался чистоты, единства. Будьте всегда разумительны, всегда помните об истории и делайте правильные выводы для нее, для своего будущего. Нальчик ақалақь аҟны имҩаԥысит Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациеи Кавказ ажәларқәа ркультуреи рҭоурыхи рыҭҵаара ацентр Абазеи, Ҟабарда-Балкариа акультура афонд аҟны иаԥҵоу Аԥсны захьӡу ацентри рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. В зале представители турецкой диаспоры, ветераны Абхазской войны, работники образовательных учреждений, студенты СКГИ. Это соглашение имеет целью развития взаимообогащения наших культур, сохранения культурного наследия народа, перспектива языку нашему, абхазо-абазинскому. Ну и, конечно же, мотивировано это всё миром, созиданием, процветанием наших народов. Говорили о сближении культур и значимости взаимообогащения, о важности общения между представителями единого народа, которые разбросаны по миру. Выступления чередовались с музыкальными паузами. 2019-тәи аҵара шықәс хыркәшоуп. Шәҩыла Аԥсны ахы-аҵыхәа аҵаҩцәа рышколқәа ааныжьны ианылоит аԥсҭазаара ду амҩа. Уаргәырӷьартә иҟоуп урҭ рхыԥхьаӡараҿы иахьыҟоу ҳџьынџьуаа рхәыҷқәагьы маҷымкәа. Шаҟаҩы сынтәа ирылгои еиуеиԥшым Аԥсны аҵараиурҭақәа, шаҟаҩ ҭалои? Абри атәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра асоциалтә бзазаратә ҟәша аиҳабы Алиас Нанба. Сынтәа 2019-тәи аҵара шықәс иалгеит 15-ҩык ахәыҷқәа, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион, Гагра, еиҳарак аҟоуп, аха нас араионқәагьы ыҟоуп аҷкәынцәа, аӡӷабцәа. Хыԥхьаӡарақәа ҳрыхәаԥшуазар, ԥыхьатәи ашықәсқәа ирҿарԥшны, уиаҟара аҽыԥсахрақәа ҟамлаӡеит, избанзар, нас абри иазгәаҳҭозар, 14-ҩык, 15-ҩык, 16, 17 еиҳамкәа нас шықәса убыс ауп ишыҟоу. Ус ашкол иҭоу аҵара зҵо ахәыҷқәа 300-ҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡароуп. Актәи акласс ахь ицо 20-ҩык рҟынӡа ахшара иахьа нас аҟәшахьы иааихьеит. Ҳара ҳаҟәшаҿы убыс ацхыраара рыҭоит ашкол иалгогьы, ауниверситет аҭалара згәы иҭоугьы, ашкол ҿыц аҭалара зҭаху абра ақьаадқәа еизаҳгон, нас аҵарадырра аминистри ҳареи ҳусеицурақәа инарықәыршәаны, ҳгәы иҭақәоу ирықәыршәаны ацхыраара ҟаҳҵоит зегь рыла. Аԥсны мацара акәӡам иахьҭоу, иаҳҳәап, Урыстәылагьы иҭоуп, насгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ада акәӡам, егьырҭ азанааҭ ҵараиурҭақәа ирҭоуп, Урыстәыла иҭоуп, Ҭырқәтәыла иҭоуп, 40-ҩык рҟынӡа ус абри аҵара еиҳараку аҵараиура иахьа ауниверситетқәа ирҭоуп. Барас Қәыџьба изкын иҳаҩсыз адырраҭараҟны арубрика «Аԥеиԥш». Амузыкант дышқәыԥшугьы, Аԥсны аклассикатә музыка абзиабаҩцәа зегьы деицырдыруа дҟалахьеит. Дарбанзаалак аҟазараҟны ззанааҭ алызхыз профессионалк иеиԥш, Барас дазааит дшыхәыҷыз нахыс ииҭахыз аус зыдиулоз, имҩаԥысит уи раԥхьатәи хаҭалатәи иқәгылара. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа азал ду ахәаԥшцәа идырҭәит. Аԥсны хымԥада ирацәоуп аклассикатә музыка ахә ҳаракны изшьо ауаа. Урҭ зегьы ари азал аҟны апианист қәыԥш, еиуеиԥшым Аԥснытәи жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, Алықьса Чычба ихьӡ зху амузыкатә ҵараиурҭа аушьҭымҭа Барас Қәыџьба ицәырҵра иазыԥшуп. Абар игоит ишану амелодиа абжьы. Апианист қәыԥш иаирҳәо амузыка абжьы иаразнакала уагәыланахалоит, иузцәырнагоит угәы шьҭызхуа, узырхәыцша ацәаныррақәа. Иаурҳәо амелодиа ахәаԥшцәа ргәаҵаҿынӡа анагара, ажәада ахәыцра ҵаула рызцәыргара, ари дарбанзаалак амузыкант илшом, уи азыҳәан иаҭахуп аԥышәа ду, абаҩхатәра ду. Барас Қәыџьба 17 шықәса роуп ихыҵуа, аха иара иаирҳәо шәышықәса инреиҳаны изхыҵуа, адунеи ахы аҵыхәа еицырдыруа аклассикцәа раԥҵамҭақәа убас баҩхатәрала, патула дрызнеиуеит, дарбанзаалак ари азал аҟны арҭ амелодиа шьахәқәа змыршанхаз уаҩ дҟамлеит. Барас Қәыџьба иқәгылара аан ацхыраара ду ирҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан напхгара зиҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестр. Амузыкант қәыԥш иԥсҭазаараҟны акыр зҵазкуа ари амш аҽны иара ивагылоуп иҩызцәагьы, еиуеиԥшым аконкурсқәа рлауреат, аскрипкарҳәаҩ қәыԥш Емилиа Терзиан-Ҳагбагьы иаргьы еицынарыгӡеит аклассикатә музыка ашедеврқәа руак. Ари амш аҽны игон имаҷымкәа ажәа ҟәандақәа. Барас ԥшьышықәса Чычба ихьӡ зху амузыкатә ҵараиурҭа дҭеижьҭеи ирҿиаратә мҩа иацклаԥшуа ивагылоу ирҵаҩцәа рҟынтәигьы. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз ақәгылара ахыркәшамҭазы еихсыӷьуамызт анапеинҟьабжьқәа, ахәаԥшцәа ирҭахымызт амузыкант қәыԥш иоушьҭра. Ԥшьышықәса инеиԥынкыланы Барас актәи аҭыԥқәа ааникылон ақәыԥшцәа рыбжьара ареспубликатә конкурсқәа рҟны. Аха хаҭалатәи ақәгылара еиҳа акыр иуадаҩуп, ахәшьара аӡбаҩцәа араҟа ишықәдмыргылогьы. Ара изыӡбуа ахәаԥшцәа роуп, лҳәоит Барас арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны рҵаҩык лаҳасабала ивагылоу, аӡәым-ҩыџьам абаҩхатәра злоу аҿар еиҵазааӡахьоу Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Нинель Бжьаниаԥҳа. Концерт очень сложный. Вы видели, что это и сольная игра, и игра с оркестром. Честно говоря, в конце уже я думала, неужели ему хватит сил. Но было видно, что уже к концу концерта он чуть-чуть расслабился, уже стал чувствовать себя более свободным. Это говорит о том, что он уже музыкант. И я желаю ему дальнейшего роста творческого. Он у нас выпускник, четвёртый курс. Желаю ему состояться как профессиональному музыканту, какую бы профессию в этой области он ни выбрал. Барас ихаҭа иакәзар, иааӡара ишианаҳәо еиԥш, рацәак дымцәажәеит, аха ицәаныррақәа ихы-иҿы ирнубаалон. Иҭабуп исыцхраауа, исывагылоу, иҭабуп иахьа ари ахәылԥаз ахь имҩахыҵыз зегьы, иҳәеит амузыкант. В первую очередь я хотел поблагодарить всех, которые нам помогли. И, конечно же, свою учительницу Нинель Борисовну Бжанию. Я считаю, что это её заслуга. И я очень доволен, и спасибо вам большое. Ари ахәылԥаз апианист Барас Қәыџьба раԥхьатәи хаҭалатәи иқәгылара акәхеит, аха агәра ганы ҳаҟоуп Барас Қәыџьба ишизыԥшу адунеи иреиӷьу азал дуқәа, избанзар абаҩхатәра есқьынагьы амҩа ылнахуеит. Абри ала иахьатәи ҳдырраҭара хыркәшоуп, ҳаиқәшәоит ишаԥу еиԥш мызкы ашьҭахь. Ишәзеиҭаҳҳәоит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра ганрацәала еиҿнакаауа аусқәа ртәы. Уажәазы абзиараз.